Kua mate te pāpā o Kīngi Tūheitia, arā, a Whatumoana Paki. Nō te ata tonu nei ka hinga ia i tōna kāinga i Wāhi Pā i Rāhui Pōkeka, e 5 tau i muri mai i te matenga o tana makau ariki, arā, o Te Arikinui Te Atairangikaahu. Kua roa ia e māuiui ana, engari tērā te whakapae, i te tatari kē ia kia pakari rānō te tū a tana tama a Kīngi Tūheitia i roto i tana tūranga hou. Kei te hora i ngā whāriki o te mate. Ko whakatā ia ināianei, ko mutu ngā mamae i tōna nei tinana, nā reira, koinā hoki te, te, o mātou, ki ahau, taku pai ki a ia nā te mea ko hoki atu ki tana hoa rangatira. Ka mate ia i tēnei ata pongipongi i tōna kāinga nei i te koroheketanga. Ahakoa ngā tono i ngā marae o Tūrangawaewae me tōna ake marae o Te Aohākī, ko tētehi wāhanga ōna nō Te Aupōuri. Koinā hoki te tikanga, nē, me haere mai rātou ki te tono. Ahakoa, mōhio ana mātou katoa, kāre taea. Koinei tētehi o āna hui whakamutunga i tōna kāinga, ko te iringa o tana mokopuna. Neke atu i te 50 tau a Whatumoana rāua ko Te Arikinui e noho tahi ana hei hoa pūmau. Kua pōwhiri rāua tahi i ngā iwi o te ao. I ngā wā katoa, ko te pāpā Whatura noho ana ki muri. Kāre e tino, he tino tangata puta atu ki, ki te ao whānui, engari he noho ki muri, he, he manaaki, he manaaki me kī i te muri. Kia pai anō ngā āhuatanga mā Te Arikinui i mua. Ko ia tonu te tai tuara o Te Arikinui Te Atairangikaahu. He tangata mahi ā-ringa nō reira he, he topotopo i ngā otaota i ngā, i ngā wā katoa, he mahi i ngā kāri, me, me, me te mea nei ka, ka paru, ka paruparu haere ōna ringa. Ā tētehi wā ka hoki mai ia ki roto i te whare, Ā, nā, ka, ka kōwhititia e te Ariki nui i a ia nā runga i ōna, i ōna ringa paru, ā, ko tōna whakahoki, Well, ko au tēnei, ko koe tēnā. Ka oma atu a Te Arikinui i ngā here o Te Puea, ka mārena ai rāua i te tau 1952. Tokowhitu ngā tamariki ka whānau mai, ko Kīngi Tuheitia tonu tētehi. Ka takoto ia ki konei, ki Wāhi Pā i Rāhui Pōkeka, heoi kāre anō kia whakatauria ki whea ia tanumia ai. Hei te ahiahi tonu nei ka whakahokia mai te tūpāpaku ki konei, kāre anō kia whakatauria ā whea ia nehua ai. Heoi anō kei te mōhiotia ko Taupiri maunga tōna okiokinga whakamutunga. Mēnā rā i te tao o Te Arikinui Te Atairangikaahu tērā, mā te wā e tohu. Anzac Pikia, Te Karere. Hoi anō rā e kare mā, kātahi tonu nei ka tae mai te kōrero e mea ana, hei te rā hina, arā te Mane, nehua ai a Whatumoana Paki, he ai ki ngā kōrero ki Taupiri maunga.